Kardom, neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Non malom, rat asai klembang, rat athengno kacheklang dong ke Litsong Rongphar henlo. Litsong Rongphar ke-ongdung Karbi arat aphan kerap sitame rat athengno thekpon longlo. Lapen alangli Karbi akhei along lephelang keche kebi aso atum kachoraipi adim aklong along anta palongpidunlo. Lasonthotsi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar sitame lason thakthaksi rat aphan akeme akeme asai chepaklanglo. Laso ajok alangliphan Karbi Anglong arat do-an atum sitame aning padoklo. Alanglitum banghini mate Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti Kathar alanglitum banghini abangke Assam angkangpi ajakong kethenei KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan kaprek atum phere jo angbong sitame alanglitum banghini abangke nangte nang nete ne pusi rat athengno along klangponlo. Bonta KAAC CEM Ronghang aputhak Angtong Ingti pen Litsong Rongphar atum kachesong abangke ahokpet akachesong lo ma? Mate rat athengno kachepaklang chot aphanlo? Angtong Ingti Kathar pen Litsong Rongphar atum banghini ke KAAC CEM Ronghang aphan anta pekpe pu rat kapachethan aphan chotlo ma, mate ahokpet amethang apok kachelana aphanlo? Athe Litsong Rongphar rat athengno KAAC CEM Ronghang aphan akachesong abangke ahokpet akachesong kali. Amethang ahem arit kachelana ponji aphan chot. Amethang ahem kachelana aphan tangka kevang athai kave ongsi rat athengno KAAC aphan aning kedokde kachepaklang chot. Bangso alam lake KATV pen le Litsong Rongphar aphan anong kejothap alam kali. Bangso alam lake KAAC CEM Tuliram Ronghang pen Chiti niphai 1 arni amethang asai hem aboha mate CEM bungalow along kaningjepon alamthe arju sinang. Litsong aphan ta biswas non nephan nai tok non helang thom bang prang la. Punu nangning oi-ri Litsong le. Nephan punu nangning oi-ri. Neke kaprek keklem athai bejalon neke. Hem an nisi chelang nang. Hem ihum ta. Lasi punu, ne nangphan nangsorsa sete ne ta cholongledet. Lasi nangphan nangsorsa nangkok. Kali alam ta neke nangsorsa nangkok dingpik ke. Litsong aphan ta biswas non nephan nai tok non helang thom bang prang la. Punu nangning oi-ri Litsong le. Nephan punu nangning oi-ri. Neke kaprek keklem athai bejalon neke. Hem an nisi chelang nang. Hem ihum ta. Lasi punu, ne nangphan nangsorsa sete ne ta cholongledet. Lasi nangphan nangsorsa nangkok. Kali alam ta neke nangsorsa nangkok dingpik ke. Ahok, KAAC CEM Ronghang kaningjepon ke punu nangning oi-ri. Kaprek klem athai avedetlo. Nesi hem rit kachelana chot nangphan nangsorsa se pulote ne ta cholongledetpo. Lasi kalili alam ta nangphan nangsorsa nangkoklo pusi Litsong Rongphar message nangkelo pusi CEM Ronghang pen ningjepon. Halapu Angtong Ingti sitame alangli kacharli ahut tangka kerapdun pen danglok Karbi kitchen kachobiji puta lakh 1 lang kerapdun. Lapen anparta Sarthe Phangcho alongle kachesong ahut ta lakh 5 tangka ne Angtong aphan rapdun longlo. Lapen kejutsi abang advocate aphan kipi nangji puta 50,000 atangka rat rapdun longlang. Seta ladak vangpo neliphan nang-ingtonpo puta CEM Ronghang pen Angtong Ingti aputhak Chiti niphai 1 arni ningjepon. Angtong ta neli ke, monit atum ke neli ke, kai kai hon man. Lo kaporhe isi ta man tu neli 10,000, 30,000 ram ko, 50,000. Anke 50,000 ram ko. Ahut apen ke last ke Karbi kitchen si klempo Karbi. Ahan si Guwahati along chojorpo pusi neli lakh 1 lang rap. Anke la Sarthe Phangcho alongle ta neli loks keklem si poisa pidun. Lakh 5 bak do. Last ke ukil office he. Hala Angtong vang vanglo. O sir, ukil office pi nanglang pusi, 50,000 nanglang sir pusi ne pidunlo 50,000. Anke dak vangpo Karbi Anglong vangpo nephan nang-ingtonpo ta. Angtong ta neli ke, monit atum ke neli ke, kai kai hon man. Lo kaporhe isi ta man tu neli 10,000, 30,000 ram ko, 50,000. Anke 50,000 ram ko. Ahut apen ke last ke Karbi kitchen si klempo Karbi. Ahan si Guwahati along chojorpo pusi neli lakh 1 lang rap. Anke la Sarthe Phangcho alongle ta neli loks keklem si poisa pidun. Lakh 5 bak do. Last ke ukil office he. Hala Angtong vang vanglo. O sir, ukil office pi nanglang pusi, 50,000 nanglang sir pusi ne pidunlo 50,000. Anke dak vangpo Karbi Anglong vangpo nephan nang-ingtonpo ta. Laso ateng pen jongsi langdam pulote Litsong Rongphar sitame anerlo ke rat athengno along KAAC CEM Ronghang aphan kalili kalanglang sorsarpo, aning vilote KAAC CEM Ronghang aphan phone call po, kasorsar anam abangke cho-en dampo. Lasonthotsi Angtong Ingti Kathar sitame rat athengno along CEM Ronghang aphan untik sorsarpo, ajo abangke anam cho-en dampo. Laso ateng pulote Angtong Ingti lapen Litsong Rongphar banghini atum sitame rat athengno lapen social media along kasorsa anam abangke KAAC CEM Ronghang alongsi cho-en dambom. Non CEM kaningje alam ateng pen langdam pulote Angtong Ingti pen Litsong Rongphar banghini atum ta CEM Ronghang aphan rat athengno kiputot abangke amethang apok lapen methang ahemtun kachelana aphan chot pusi mathadam memelo. News report. Non malom chiklo ejon jonni angbong kaprek kaprek rat chari asong atum BJP asong along chimit mepin pen chingbedun tanglo. Laso ajok Karbi Anglong arlo opposition party amatsi virkoklo ma pu ansi mathadam ta meme ansetlo. Laso apor ahut kedamtang Chiti niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Bungalow along BJP along kachingbedun amei pamanpon. Mei along Hamren constituency APHLC kacherapdun atum kadokave bang 89 lapen Kopili Amreng pen APHLC pen Congress asong pen bang 40, kadokave bang 149 atum BJP along chepokdun rinti. Alhi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along MLA Bidya Sing Engleng, Agriculture Board Chairman Mohon Tisso pen danglo ke-ongdung atum chetongdun. Mei along APHLC kejapon atum methang alongri kacheraikom nangji kalisi kachingthur asai amo kevan anta khamkhedun thurong pusi Agriculture Board Chairman Mohon Tisso pen mei along thanpon. Udin la kakamkhe ni. Kekamkhe a leader pu amat, the opposition leader pu amat, ason tin ta oppose dun. Leader pu ke la kali mati. Kam keklem aphan atum theknei mati. Keklem klem aphan atum theknei. Hala si leader pu. Pobeda pulote. Sogni school nangpilo. O lake army atum supak ko, Karbipi atum aphan phalang no ko. Langrem thai ko, wajani berapa pur pago, hala samilang so penang tunggu. Hala pu CEM Ronghang kaningjepon abangke non pen abangke kadokave ta BJP asong aphan ning kedok ajoinesi nangkachingbedunlo apotsi klemrapet lonang lapen APHLC asong atum kejapon kaheno ajok Central Committee atum anta che-odun-et lonang pusi thanpon. Nangtum det kali pini Karbi Anglong pen nangtum leader atum cherap. Lasi kachekatdun cheng ke Central Committee kedo APHLC atum Rita Kramsapi, Kong Rongpi atum ason son, dak Langpher akong a-candidate latum ta chingridunsi, hala James Hanse atum alongsi cheraplo. Rita Kramsapi ke nangtum chinilo, women wing a-secretary lo, Central Committee la ta chingridun. Second abang non chingridun thulo Rajen Timung atum. Hala mane plung yuilo. Lapen third abang ke ilitum along la chiklo jon 67 angbong. Penan APHLC constituency president pen chenglo, Central Committee pen chenglo. Non malom APHLC aron amatsi avelo. Arnivang amatsi BJP along nangchingbedunbomlo. Non malom pardon ron nangkachingbedun ajok non 1,40,000 sose APHLC abangphu bangphi atum BJP along nangchingbedun tanglo puta KAAC CEM Ronghang pen ningjeponthu. Central Committee pen chenglo, lapen ke Mondol Committee pen chenglo, nangtum la local committee an tame pini laso party pen che-o pen, APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen, itum BJP a-party along nangkechun loksi non ke 1,41,001 arni tarik ko an ke 1,40,000. Non ke 1,97,000 nangli. Hajar hajar si arnivang nangdun ma. Lasi laso party along nangdun ele hon sita. Sitang arpum ason, lake nangburbe lo hon tu lake. Nohoi, kirtan nangpo nohoi, long nang nangpo. Lasi nangtum jara sa angdeng le kita hemprek pen cheng. News report, KTV News. Kardom dengtha o Karbi a. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram Pacho aklam along Chiti niphai isi arni Rongkhang KJA tirikam amei atum pen kechengsi Krungsai Amei ingnipon. Jaimek along Rongkhang KJA havar amei meiphu Ronjiram Kro, kongchunbang Chesong Engleng, Rongkhang KJA tirikam amei dun meiphu Robi Senar, kongchunbang Arun Terang, legal convener Klirdap Terang lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Pini ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kepachunponji aphan tirikam amei sengdet pen puthot sai amo kepachunponji aphan tirikam amei atum chingki chethan ajaimek padoponthu. Bangso chingki chethan ajaimek along Rongkhang KJA havar amei atum pen ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talonponji aphan tangka maha kiri karlangji aphan lapen kaprek kaprek asai amo along keklemdamji aphan chingki chethan padopon. Ladak Rongkhang havar amei along tirikam amei kechengsi klembangphu klembangphi atum pen kangni nangkok ke lapu helo. Non kevangji ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje along pini pen penap pen nelitum ladak keklem kedam kapachunponji aphansi kachesik kachedang kachingvaipon padolo. Lasi penap pen keklem kapangcheng lo tarik 2 an nelitum laso Riso Nimso Rong Aje pajuji. Lasi laso aphuthak nelitum keklem kedam kachejakong kachepherang, penap pen jakong kachepheranglo, laso asai ke kapachunji aphansi lasi nelitum ladak tongsekot pen sitame nelitum dak klembang klembangphi tirikam amei pen hai nangkok. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Hongkram Mini Stadium along kedamtang Paipai niphai 31 arni Hongkram Sports Association atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 7 Inter Club League Football Championship angkung kiti pathupon. Arni kangsam porphai 7 pen kethom anong-e aphan Ove Chinghon Chesong Club lapen North Hongkram United atum pathuponlo. Lapu putame ingtangkring pen pathuponsi Ove Chingdon Chesong Club atum 1 goal lapen Hongkram United atum 5 goal thapponsi Hongkram United atum kethom anong-e chepalongpon. Laso aphi puthot porphai 8 pen final mate kehai anong-e lapen hini anong-e apharman aphan Tharve Abi Club lapen Hongkram Adarsha Club atum pen pathupon ahut lapupu player atum tame ingtangkring pen pathupon bom ahut minute 49 apor ahut Tharve Abi Club Sarkiri Teron pen 1 goal thapponlo. Laso pen pathu bomsi puthot ako Tharve Abi Club atum minute 60 apor Tharve Abi Club Malong Tisso pen adunthu 1 goal thapponsi Tharve Abi Club atum 2 goal lapen Hongkram Adarsha Club atum 0 goal pen Tharve Abi Club atum chepahaiponlo. Jaimek along 20 number Baithalangso MLA anparta West Karbi Anglong District Sport Association amaiphu Rupsing Teron, West Karbi Anglong District Sport Association Secretary Sanjay Kro, Karbi Customary Law Chairman Moniram Teron atum chetongdun rinti. Kechengsi abangke Hongkram Sport Association aphan neli ahin pen chorolo. Labangke nelitum West KASA pen kachingvai alam. Ankarmang ta mane isi a-routine a-schedule do. Je sub association atum inter club angbong ball pathu pate dopo. Lasi pen aphi alangtum championship kelong atum abangke next abangke district level along mane Rengbonghom trophy pu along chepatepo. Hadak Rengbonghom along chepate pen kehai abang pute state level dampo, state level pute national level dampo. Lasi pining abangke nelitum chingvai ateng pensi non laso chiklo jon angbong pusi pulo, teta nangpathu bomlang. Seta do Hongkram Sports Association ke pini angdung ketilo. Pen along along non kejut kejutang dolo, lapen non kejutje atum dolang. Kechengche atum ke belo cheng cheng thailo. Lasi labangke prapjin pen nelitum la dolo pulo tangte Rengbonghom Trophy. Labangke West Karbi Anglong District Sports Association pensi chepatepo under 13, under 17, senior, junior girls lahai dopo. Labangke ningkan isi ase ke chepate. Lasi alangtum non nang pini ke hai sepi si itum ke mane inter district along dampo anpar abang ke. Lason thaksi aningkan abang ta itum routine do. Kedamtang kachepate ateng pen pulote West Kasa pen itum ketoidun. Football along abang ta itum penang mane state level ke itum dak kachepatedun, ledunlo. Bodro Trophy, Santosh Trophy alam ta itum longdunlo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.